You are watching CJ the Mafia Show. wena monna spemfana Yes, ve ngwana mo. ha o nahana dimamotso tjhelete ya ho reka ntlo o ntsa e nkile kae Nna ke tsebe monna. Ha ke re la ga ha o mmotsa ya ba hore re tswe tabeng tsa hae. nna ke a ipotsa ke re motho o sa re jikijiki re pake ntho tsa rona re ya falla re ya ntlong ye nngwe fela jwalo Ya monna. Fela jwalo. Nna o tsebe ha ke na le taba monna. Ke thabetse fela hore se re na le kamore ha re sa robala fatshe. Se re shera kamore ho monate. he utlwa motho wena monna o ile go wena o thabetse fela hore o so dula ntlong ye ntjha ha o batle le go tseba hore na ke ya mang tjhelete e tswa kae o thabetse fela go wena o sontse o na le kamore e leng hore o tlo robala ka ho yona o ntse o sa robale fatshe le teraseng Ya bana monna. Nna ke thabetse fela hore ehlile re se re dula ntlong ye ntjha e re nang le kamore tsa hore na ditjhelete di tswa kae ha ke batle le ho tseba monna. nna ke batla ho tseba hore na e tswa kae tjhelete ena motho wa modimo ba o tsebe ho etsana ntho tse ngata mpe ka ntle ka mo ha e ka ba dimamotso o re rekisitse moo Ha re rekisa dimamotso a re rekisetsa ngwana monna. Nna Mathabang a ka se re rekisi hoba ha nne re rekisitswe nkabe se re nyametse re le silo. he utlwa modena e le go nana batho ba ba rekiswa tsatsing lebe ba nyamele tsatsing le ha ke re ba tlameha ba pate mohlala pele ebe re ntse re dutse mona re thabetse ntlo e ntjha jikijiki o so thwe re nyametse ebe motho eno o sa re latile Ndo e buang eno ha iyo wena monna. Mme Mathabang a ka se re rekisi. Mme Mathabang wa hopolana o mphulusitse ho bo ra kga dintholeng ke sotleile monna ke tingwa dijo a ba tlo rekisa a mpholosa hore a tlo rekisa. Ndo e jwalo ha e etsahale monna. Ha e etsahale ho hang. e re se ke ka re wena he ba ke a utlwa bana o bua ntho tse ngata ha e ka ba o rekisitse nna mo dimamotso wa tsebana ke batluwa ke batho ba bangata jwang wena mona batho ba tloetse o batla mosebetsi ba batla mohlepse Batho ba o batla ba uisa kae. o tsebe ehlile o tsebe ke a kgola tjhelete e ka nrekang ehlile e ka reka ntlo ke a kgola dimamotso o nrekisitse e le go tlo thabela go ha ke sa le yo se ke rekisiwe o so le ngwana mo le mo Ai khona wena monna dimamotso a ka se o rekisi. Ha ke tang ka se thabele hore ha o so rekisiwe. Dimamotso a ka se o rekisi wena monna. Ho hang ha nna batla o rekisa a ka ba o rekisitse kgale kwana o ntso le ngwana. o tlo ga ke a o botsa mohla se nke nyametse mona o tlo buetse batho hore ke ile ka botsa ya ba wena hore he o thabetse ka more o ba buetse hore o nrekisitse le yana dimamotso Wena monna mpa fela hlwena ha e tletse mapoka itse moshana iso. Ha ona ntho e jwalo lefatsheng. Ha dimamotso ya be le eng wena ke ha e sa le ntse ke o botsa hore na tjhelete ya ho reka ntlo ena o e nkile kae o ntso so nkarabele tsatsing le wa tsaya dimamotso ehlile le bosibu borokwa botle ke dula ke ipotsa hore na kapa o rekisitse nna o bo reka ntlo ka tjhelete ya teng utlwa meleko ka ne utlwa meleko ha nne ke batla ho rekisa nka bene go rekise gale ngwanaka ke ne ke sena ho hudisa ka thata kana ke tla ho rekisa o tsofetse tjena o utlwa wena monna bile wa dumela e le hore dimamotso se fapana hore o ka be le gale o rekisitse o ja batho ba rekiswa hona batho ba rekiswa ka nnete nka bene gale ke ne ke qale ka wena ngwanaka nka bene ko rekise gale le hona nka bene ko rekise cheap hore fela ke o tsamaye o suthe pelaka yo bonyane mbetse na o ntse o tlo rekisa bokae he ke tsebo bona ona bonyane o nahanang ka nna wena nka bene ke fane ka wena le mahala ngwanaka wena
wena motho a nna ka re fela mphe ngwana ne nka mo fa mahala ka re ha ela fela o ka tloa pela ka ka re monke o boe hola kwana kae we di ba mo se fapano ile go ka nete wena o no ntse o tlofana le ka nna mahala ehlile ke tshoko ya ngwanaka ne ke tlo fana le ka wena mahala ba he wa duba hona tsena ha o tsamaya bothabetse o kene ka rantlo e ntšha e kgolo o dule tso balabala o ntso balabala gona tšhelete e tswa kae nke tlwelletsa marekisa di mamotso fela tšhelete ya go reka ntlo e o inkile ka ae butle pele ke bua oe ke taonaga e kapa o nyetswe di mamotso o so thotse ntate e mong a motšha pele o nyetse o file ntlo a tsaba fela wa tlholla ngwana ka nete ya ga ke so fetsa ka leba ke a nyalwana o nagana go bona le monna a kang rekela ntlo nna ke ne ntse re ke utlwa dimamotso o ko ba tseba ntho tse ngatampe di a e tsala fatshe mo o tla nne o thabe gore he no na le ntlo ga o go go sona le ntate ya tšhaisetsang mo e re sa mo tsebeng o phoqeile mohla o na le monna a tšhaisetsang mo o tla tswa o dula mo ke sa tsebeng na kae ga o na dula ka ga ntlwena ga le gana jale tsena ga o na monna a tšhaisetsang mona ntlo ena ke itheketse yona ka tšhelete ke ne ke ipetse yona e leng yaka e le go no ntse o na le tšhelete o enkang ka e dimamotso o sa sebetse ke batho ba sebetsang fela ba nang le tšhelete nya o ga sa ifiwa lefatsheng mona motho wa beya tšhelete a nna e beya ganyane go fitlhela toro tsa gae dimamotso go na le motho a ka sotleyang bjalo ka wena tšege ja papa ka megogo mo metlhae a na le tšhelete e ngata ka le ya go reka ntlo ebe ga re ke nama ga ja o emetse go reka ntlo ke moo se ke rekile ke nna wa pele he a seifang gore batho ba jemphuthe le kapo papa ka letswai kapo ka mogo jwale ke tsebe go reka ntlo ke ne ke hle ke seifela gona ke mo gona o no ja ka thata ke ne ke seifela gona gore go be le ntlo taba tsena tsa gao dimamotso tsena o tsebe gahlile ga ke di utlwisise ho hantsi ho hang batho ba baholo ba na le tšhelete wena mo ke eng o sa utlwisise taba tsena ke di utlwisise ho hantsi ke eng o sa utlwisise goba ga ona ntho e thata mo kapa o batla gore re etsa ba re thote gape re khutlele mo ne re dula teng ntlo e ga le e batle le ntho bana ba ka re tsamaye ke ne ntse sa re khutlele ntlong e nyane ke ne ke botsa fela gona tšhelete o inkile ka ya go reka ntlo ena ga e rata re e thabetse fela bjale re batla o tseba gona re ikenya ka gang ga wa tlamela le go intshwarisa stress ngwanaka ga wa tlamela le go intshwarisa stress ntho tse ka ntsela di tlamela di tlwelele gona batho ba bagolo wena o thabele fela gore dintho ntse di etsagala ga ke ga o so be motlha ke tla ngwena ke tlo batla tšhelete se bela banteka nna ke thabetse fela gore o rekile ntlo pela bomfana ka bo mojomane wa ukwa ha se ke batla go bapala le yena se ke mo hweletsa fela ga ke sa tsamaya leeto le le telele le gore tšhe ga wa reka ntlo mo e leng gore bjale wa ukwa re o tlo ga goanya le bagotsi ba rona le sekolo ke yona ntho tse tlamebe focus tseo tsona tsene bo thabetse tsona tsa bona tšhelete di tswa kae eng o di tlwelele gona batho ba tsebang go etsa dipolane tse ding tsona go kgabana le tsona ngwanaka hela ga re lo bapala wena mona bitle pele le ya dipapadi tseo tsa lona le paketse ntho tsa lona ka go fela di dintshitse ka maboxeng la di beya mo kitseng le di bete re di paketse ntho tsa go paketse re qetile le uniform ya sekolo spemfana uniform e bewa hantle ba ha di go di bula bona ke ba tutwa mehlolo ya motho a tsang ha bone eng ha bone le uniform ba e beile hantle ka mane ka mo itseng re ikenya ka teng le dieta tsa sekolo re di beile hantle le dieta impebe di podi hwehle di bewa hantle ha ke batla mathata di go di bula mona le tena hampe tswane sa mele tlo mpotsa di politiki mane tlo ntena ga re se wena